Komala musambi malta na hamjana khazen takobo khuk. Hai na hai tini ang Newseller kaisa variety na tui kok salnai na deu ko name tag sujak tong Newseller. Obviously ni ha kotora bahai ka thai tong bahai ka hamui tong abana kabang ma video kabang ma blog ro ko nogoi tong ango thaja thuju sawana khazen takuk boni sakang sanai chini Tripura hastiu tong nai Tripura sara Kokborok sanai ra tai phatar hastiu tong nai Tripura sara Kokborok sanai ra ani u blog flora and fauna inside boni loge nanglai jak tong Green Valley Plant Nursery ani blog tui jodi kisa misa kok thaisa thuju nangmani tong he khajen takuk share khlai jabadi like kaisa ri jabadi tamani bagi Himalaya sung kabang ma mokhi bu phangna kai tong thokko thokko thokno phia ba sung bono treatment khlaiya cha thai riya bono jung chatio goi naiya boni bagi sini Tripura hastiu komala musambi malti kabang thaya phia ba tabo jarate je variety tong Tripura hastiu komala musambi malta thaina ni bagi kahama variety tong oma kaham rootstock bo tong grab khlai ka engka ya phangwa emon ya phang tong kisa tui wati be soine oma ya phang ro tong sung busli ni basana ka yawi ya phang ni basa kai lene ne bagi khaden takhu chatiok lai tong lai salai tong lai phia ba kabang ma borok tong a ko samani kok no khana tok jaiga nai thau jaiga tong lai ya ba nini kok bepak jaga khana thau jang nai thau jana mo to ongi sima ya ongna si kok rui obo ongla phia ba khorok chani bagui jodi ani kok khana thogi tong ka sajagi tong ka nai thogi tong hengle kisa share khlai jabe khajen ta khok ani ar sikon te nursery tong ani nursery bomo ka Green Valley Plant Nursery oro kisa misa phangsa phungson nang kaina ni ka basamman thogi tong khali kaina bage tabuni jarani chimi nang chati ogoi tong mane khajen ta ko bone bage ang nana bela ikan kola koyo ani blog flora and fauna inside nangi tong henke kisano subajadi khaku purbai khaka hambai video ne kisa kolo khanai jade bathai khakpai mai nokloga haina hai off time ma thai mai nobo sana ni jara ongi phebi jo ka oro tai thopsa tongo eko nai de oro tai thopsa tongo eko nai de omai ka bonong malta ba musambi na kai chai tong mane khajani tong henga ang tamo sana phai mane Newseller bo haste bo Tripura bo kabang kok thai tong borok no ulo salai nai tui kogi tong bora commercial ong kogi tong bono salai nai sung salai nai chini Tripura haste bo phangsa phungsa kai na yoi chawoi busuk thok busuk kabang thai busuk bemar amar ong busuk jarate hamko bazar busuk puisa mangko bono salai mani naile mani uklogo sung Newseller na Tripura commercial kai nai bage one shot lai mane khaben tako anaro first thai mani obo anaro aga poila thai mani obo hinka obo busuk tui busuk thok obo na naigra wana khali o phangsa busuk kabang thai tai phangsa phungsu bu phang tong busuk bathak busuk jarate sarnang mo tui rogno sung salai ne bemar amar tong ko no mokhi bu phang kabang ma kai jak tong ha chu go hate kotor ha chu go atra mora long trai mora sakang ta mo tui hai ro go kai jak tong phia ba tabo jarate ang nungmani elaka wang nungmani bu phang ro go bithi wati rijak kari chathai rijak kari tui rijak kari chung tui rina nangnai chathai rina nangnai bithi wati rina nangnai ei bithi brai rijak kari henga khajani ta khong nong bahai ka le bono bwthai kabang thai rina bwthai bathak rina boni bagai nong bwthai kabang bathai rina ne bithi wati rina sinangnai chathai rina sinangnai tui krin somoyo tui rina sinangnai tui krin somoy tui rijaya bithi lumi tongmani সময় bithi rijaya yongsai tongmani সময় bithi rijaya sar nangi tongmani সময় bithi rijaya bwthai bathaknai সময় chathai rijaya moti hai kok rok basai phai khajani ta kho boni bagai ang nana koyo ani o Green Valley Plant Nursery tai blog flora and fauna inside by waiso kereng lai jadi nini kaham kok na ano pirdi nini kaham wansong mong nini kaham reng mong na ane kisa subadi ang belai kano tamai ka bakha kufur bai bakha tongthama bai o nursery ba flora and fauna bisinga habi beka nongkhana ne belai koto gongi thanga tabo ringya tongmana nung phorengmani bising tui ang thaisa thuyo tai kisi sakabang kok sanai ka nini chubaso nanga khajen tako phaidi hingka songo bono tabo chalai babai thanglai sinai tai bisi kok kabang salia khajani tako hingka phaidi chalai nani babai thanglai nai test khainani sana mana busuk thok nai nani
kabang ma variety ni song kai le tong kha jan ta ko boni bisinga phangsa phungso thai tong ha ani nursery ni kubun jaga beser busura hengka phangsa phungso na ang phono gui tong kabang thai aba ang bolai na bonaya lasima singsa tong kaham thai ka hengka ang no bai beskanga phai tai bu nok jang nai beskanga phai tai bu bu phang phono nai kha jan ta ko phai de hengka sung ta bo khak lai nai kabang ma variety ni bisinga ta bo tai kaisa variety sung Newseller Newseller sin Tripura haste o busuk thok tini ang le poila tini ne poila ang bono sawi nai nai Newseller monse ko Newseller ta tai bu tong man wight to belai kaham ba wight belai kan kaham hili wight motai bu khagi to ne man kha ta ko अब December mas jara January jara kabang ma borok sawi tong ro ni kok salai hengka sung tini bono ani nong ni bwthai thaimani sung ani sajla bai ne sai nai le ne busuk thok ya nai na kaham no tong ko bono ni November November sin Tripura haste obode November masan khagi masa nai je nong mani kisi sa yang babai spot tong ran sana ni babai tong engka sing obo October October masa sing obo khakpai masa nai mo tui hayong nai kisi sang thaisa bai no sai mangka khajan tego sing obo November talo khagi ma cha pai nai puila week kintu October talo kaham kuk tong nai khajan ta ko engka sing test khai ni sanai ba nang no test khai nai bahai to da thak china legra no ani ora samung tang nai robo salbri salba ya kabang ma sal dugui phayen bagui brona test khai ri mangai ma yaungi tongkha samung ne bagai gana gini borok bo kari sung bo habu sana test khalai tong lai sal brum bahai thok kutui ang ha Kokhi kare o thanglai sal ni sala baba katal gul ni sala almost same no same engka bahai tong taisa katal gul ni sala tai kisa bahai bango kutui kutui bisinga bas lai kaisa test phaijak tong do kajan dagu test katal gul bai borok kaisa na kaisa batai lei tong lai ani Tripura haste o pia bo tai bo kokhi tong khatai thok khamon belai tui thanga obo October masa no saka hengka hamku khamon na baba October masa saka hamku khamon belai tui thanga belai tui thanga bahai butong kisa pia wa nongomo October masa na khakpai dei ko October masa na khakpai na na oben bagai hai ko bo top ni bagai ong nai ani hawo thangpro sai manai bahai ong nai tobo onek kabang ma sal tongo satungo tuilu jagya sunstroke rok ongjak tongo ha sunburn rok ongjak tongo boni bagai ongi man khajan ta ko kaisa kok phane kubui ongya ko ani ara ta ba pia ba tui mani kaisa la kubui wight kaisa la kubui ora bu bhanga thaima bu kubui khajan ta ko bo je commercial da khlai man no maya ga busuk thok no thaya ning phangsa kai nai jadi loss kori jeng kabang marang yang oyang khibi payo phangsa kai no test khai ni nina ro jote so jora tongo jora kabang ma tongo bakha kabang ma tongo rang kabang ma tong kha ta ko nong sara ko no kaisa nursery ka hamo pai jabadi pai kai nai jabadi Newseller belai khana kaham variety ni bisiko kaisa variety ramjagi mano chini Tripura haste bo boini haste haino hingga sung je to chini ha tong chini hatai hapung tong sung tamoni bagai phangsa phung noi kaya ang nei ba arjara komala kai nei rok Tripura haste wa ta komala khakpai ka sa thai wa thai ridi bithi ridi khai kabang thainani bagai asu kok kasar ma narban bising ang komala tangai ri khatai thaisa komala tangmai bising toi nona haina hai baskang video ma lainani kok narega orone video mathagiri ka hambai khulungka